Lamdon kachetok along inghoi kep katu ka via khai phan jakong ki pipon lapen article 244A ka vedera jok ning kangsamse pusi kedam tang chitini phaing ko ra trokarni KSA Bokolia District Committee atum center along kache songa sai kideng pon Phuloni constituency ke parlo center hithia thengno national highway thomkebra trot wara kung ingni thipen KSA Bokolia District atum patirpi ponsi song trok risim tang tang ke ora song atum sarkar pen lamdon kachetok close 2.3 along KSA tuma phanta KACMAC election ahut inghoi kep antowar ke thopi plot aputhak ning kangsamse kachepklang ponsi kache songa sai dingpon Alang tum kache song pon boma porahut inghoi kep kangpu pidang along KSA tumpen ke chedon dun thek thek pusi ke hang kataram padupon lapen monsam alamdon along article 244A ke topon pedera jok momota ning samdun te puta pachini ponsi inghoi kep MAC election kachepateji along keche sotuma phan kangpu pidang apot prabjin pen paprai pon vek nangji puta kache song boma porahut ase ke thepen ke hang kataram padupon unti Piniarni National Highway thomkebra truck atowar pialong lapu anarni ke susitame rathur pakpen kache song sai kedeng ponang koklake BJP sarkar atum aphong hemprek amen pen karbiang long ara phan nangchong thuitang lo BJP atum ke election kache pahai je phan hemprek nang pipo pusi lamcha kache pipa dupon lo bonta Piniarni antalabang so lamcha kache paplengji kalisi khaiso khaibari matuma phan nangkapa virjia bidilang no sai si klemrin tirong lo Laso pot si sai jok je Piniarni KSA tumta chisong ponang koklo pusi pachini po KSA Bokolia District Committee pen lada center hi thilom militum ghonta hini aphan labang so dharna dolo sike chisong nang kok aputha ke lailo non he jo litum lamdon kachetok along la close 2.3 ba niltum chedon nunde pula bang so ang thek kachepklang lo la so lobo niltum CF duning tu ge akola autonomous state batela article 244A la Indian constitution lang edo la so bata pa chunai pusinil tum la soni aputhak sinitum pini chasemetel la dai dharna ba endo silalo niltum bang bathalo je tum la bangso lamdon ka chetok along ke nitum kabilo chale song hen ben tami la da monsam long ke bang ge niltum alang litum han choro par pik lo pen kurwang thupa jilo silapuson dak hong long na te pot la pen hala dak latum alang tum ke dam tang ni 5 3 lo bangso September chek lolong lamdon ka chetok along penangana close do kedo ana close tame niltum thange jong dama thave la pen niltum puitung ke jada close jong tame siala da sala bang suwa close no esi ke thitan ke nahok tan etum karbiang long ke do the barim the so tum pan isi ke nahok thitan do la ke nal tum nong si e close la bang so e koda lo lang lo plutan ne lan tum 2.3 hala da close 2.3 ko theklong jala da bang ke sit ke ba bang ke da ke do ana ke phamsi long po biasa si open si dia lo hala da man asi la bang so putang nil tum ke chedon nun de lo la so putang sen tum badak bhana do lo la pen ke wang jala ni dame ni tu la bang so sit ke ang hoi ka break akhe tumani Phuloni pen dirchuna rongpi karbiang online